Tu ne peux pas rester spectatrice éternellement aux porteuses du givre. Si Freljord meurt, il ne renaîtra pas. Freljord mourrait entre tes mains, Ash, brisé à tout jamais. Je débarrasserai Freljord de ton venin, sorcière de glace. Les armes sont l'apanage des lâches, forgeron. Je t'en supplie, Sejuani, je ne veux pas devenir ton ennemi. Sors de ma tête, ours aux mille piques! Tu m'as manqué, Eli. Battons-nous et laissons nos esprits s'entremêler. Des milliers d'esprits, leurs cris, muselés, pervertis. Quelle est cette folie? Je choisis de combattre. Les salutations sont futiles. Je ne suis pas doué avec les gens. Ta soif de combat est trop faible pour me vaincre. Nous sortirons tous deux grandis de ce combat. Notre combat permettra à Freljord de vivre. Ta mort ne me fera aucune peine, abomination. Cette chose n'a pas d'esprit. Elle est vide. L'esprit d'un dragon continue de brûler et de rugir longtemps après sa mort. Cette fosse n'est pas ta demeure, dragon. Pourquoi tiens-tu tant à la défendre? Brap, brap. Solitude, fierté, cabriole? Cette forme est sa prison. Laisse-moi t'aider, héros de la faille. Ta nature protectrice réchauffe mon cœur, esprit. Je ferai bon usage de ton présent, protecteur. Nous vivons et mourons ensemble, inébranlables comme la roche. Un corps de pierre doté d'un cœur chaleureux. Mangez, rongez, dévorez. L'odeur du sang, c'est l'heure du repas. Veuillez excuser mon intrusion, Mère Corbin. Je sens son besoin de protéger son nid. Désolé, Carapateur, mais je n'ai pas le choix. Les Carapateurs sont si gentils. J'honore mes victimes. Mes ennemis se délectent des leurs. Une formidable bête a été terrassée, mais les rituels n'ont pas été respectés. Merci de ne pas avoir renforcé mes ennemis. Que ta mort renforce la glace pure, Ash. Pardonne-moi, Kalkia. J'avais juré de protéger ta petite Sejuani et j'ai... Oh. Mon esprit te sera à jamais fermé, Grand Valyr, mon plus valeureux et estimé adversaire. Ta lutte s'achève ici. Enfin, un peu de calme. Désolé, l'équilibre n'est pas toujours juste. Que le renard ambré ait pitié de ton âme. Le cycle continue, inchangé et inflexible. Je ne prends jamais des vies à la légère. Freljord ne connaîtra jamais la paix! J'aurais dû prendre ma fourrure avec moi. Tu manques terriblement de mordant. Les besoins de Freljord sont assourdissants. La méditation calme mon esprit. Chaque posture se suit et s'enchaîne avec fluidité. J'observe le monde à travers les yeux des esprits que je canalise. La glace fond, le silence enfin. Mon heure n'est pas encore venue, renard ambré. Je dois me concentrer. Même dans la mort, le silence est bref. L'instinct m'a montré une voie, l'entraînement une autre. L'ennemi a soif de victoire, mais il n'est pas prêt de l'obtenir. Quand les esprits de Freljord ont besoin de moi, je réponds présent. Esprit, entendez mes prières. Je veux la guerre, je veux le progrès. Pourquoi, esprit? Pourquoi m'avez-vous choisi pour mener ce combat? Pourrais-je un jour goûter à la paix? Je m'entraîne depuis des années. Pourtant, les besoins des autres continuent de submerger les miens.
La guerre avec les Avarosans prendra fin. Alors, je pourrai enfin vivre comme je l'entends. Je protégerai le sanglier, la glace pure, le peuple et le rêve de ses juanies. La griffe hivernale n'oubliera jamais la bête que j'ai un jour été, ni l'atrocité que j'ai failli commettre. Les désirs et les besoins sont des choses bien distinctes. Le désir est un murmure, le besoin est un cri. Les bêtes que je canalise en moi ne me remplacent pas, elles m'appartiennent. Kalkia m'a aidé à me retrouver, Li m'a aidé à me réaffirmer. Je n'oublierai jamais leurs leçons. Mes pouvoirs ont grandi quand j'ai mangé ce que m'a donné cette vieille femme. On dirait un conte de la sœur Fock. La joie et la force crépitent en moi. Quiconque provoque le phénix fait les frais de ses serres acérées. Sur les routes, par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Lutter, défier, progresser. Voilà le sens de la vie. La joie fait la force de l'ours, et la force fait sa joie. L'armure d'un sanglier n'est pas sa peau, mais sa volonté. Le sanglier de fer a une dent contre le renard ambré. Je suis un protecteur à l'armure et au mental d'acier. Je rejoins la mêlée, le cœur plein de rage et les veines remplies de glace. Le bélier grimpe plus vite lorsqu'il touche au but. La maîtrise est un volcan que je saurais dompter. Puissions-nous ne jamais être témoins du dégel de Freljord. Pendant des années, je me suis cru maudit. Il m'arrive encore de le penser. La normalité possède une beauté certaine. J'ai appris à me contrôler lors de mon séjour à Ionia. Les créatures de Freljord marchent dans les pas des demi-dieux. Par deux fois, j'ai aimé. Par deux fois, je suis parti. L'équilibre ne peut être confié aux demi-dieux. La griffe hivernale n'a jamais été mon foyer. Un Freljord inerte est un Freljord mort. Ici-bas, la paix n'est pas synonyme d'équilibre. Ô Sœur Fock, guide mes pas à travers les eaux tumultueuses. Le corps n'est pas un vaisseau, c'est une ancre. Je canalise les esprits dont je me sens le plus proche. Je n'ai compris ce qu'était réellement Freljord qu'une fois parti. Les armes sont pour les faibles. Il est impossible de vivre uniquement en suivant son instinct. Je ne canalise pas les demi-dieux. Les animaux agissent par instinct et non par choix. La sœur Fock octroie sa bénédiction par le sel et l'eau. Cette vie est mon fardeau et la bénédiction de ma terre. Je n'appartiens à aucune tribu. Je ne combats pas seul. Qui sème le vent ? Récolte la tempête. Esprit de l'ours. Force. Réveille-toi, ours. Quel festin. Notre force fait notre joie. Aucune attaque ne peut nous briser. Esprit du sanglier. Roar. Armure. Roar. Réveille-toi, sanglier. Inébranlable. Notre peau et notre armure. Roar. Tu n'échapperas pas à nos flammes. Roar. Vitesse. Esprit du bélier. Roar. Personne ne peut m'échapper. Relève mon défi. Charge ardente. Réveille-toi, bélier. La rage et le givre forment la plus belle des tempêtes. Esprit du phénix, vengivré. La tempête fait rage en moi. Traque tempétueuse. Rien ne sert de pleurer. Réveille-toi, phénix. Courroux glacial. Point d'acier. Flot magmatique. Je ne céderai pas.
Goûte à mes griffes. Une rage froide m'envahit. Affronte-moi. Éclair foudroyant. Muselle tes pensées. La douleur aide à se concentrer. Personne ne survit à la vie. Je serai ton gardien. Novice, par la force des esprits, point d'Irana. Tu devrais méditer. Montre les dents. Lutte. Je sens ta peur.